Cuenta cuentos. Hola amiguitos, la historia de hoy se llama De excursión a la granja. Nos vamos al campo con el cole y los amigos del cole. Así que seguidme hasta el final para saber lo que va a pasar. Diego, Sara, Juan y Carlos se fueron a ver a los caballos. Encontraron al granjero Juan limpiándolos. Pedro, Jennifer y Martina se fueron al gallinero a ver a las gallinas. Había gallinas recién nacidas y Juana cogió un par de huevos. Las ovejas eran muy traviesas. ¡Bé! Y todos corrían tras ellas. Santiago y sus amigos se fueron a ver a los cerdos. Había un cerdo saltando por un trampolín. ¡Qué locura! Susana se fue a ver a las vacas y estaba disfrazada de vaquita. Pedro y Martina se rieron un poquito. ¡Qué graciosa! Los niños del cole se lo pasaron genial en la granja. Era muy divertido ver a todos los animales juntos. El perrito Guau y Bobby se pusieron a seguir al autobús escolar y todos se rieron. El gatito Miau también. Así que gracias amiguitos por escuchar esta historia. Si os ha gustado, suscribiros a mi canal, dadle a like y seguidme. ¡Un besito!